תמים תהיה עם השם אלוקיך שטייט די וואך אין די סדרה. דער רבונו של עולם זאגט, גיי די אלע גוים דארפן כישוף מיט זאכן און קוקן די מזלות און קוקן און פרעגן און מעונה מנחש און מכשף דער אייבערשטער דארף נישט די אלע זאכן. תמים תהיה עם השם אלוקיך, תמים תהיה עם השם אלוקיך, פרעג נישט קיין קשיות זאגט רשי, ווייסט רשי אמאליגע צייטן אין בעסער ספרינג פלעגט זאגן אלטע אידן פלעגן זאגן אמאל האבן אונז קינדער געמוזט קענען אויסעווייניג די רשי, קינדער אין חדר מ'האט זיך געכאפט מיט קינדער מ'מוז קענען אויסעווייניג די רשי, און בעשל האט געזאגט מיט די רשי האט אדורכגעלעבט די גאנצע מלחמה מ'האט זיך געקענט אויסעווייניג מ'האט זיך איינגע'חזר'ט מיט די קינדער, תמים תהיה עם השם אלוקיך, זאגט רשי איז הלך עמו בתמימות, גיי מיטן אייבערשטן בתמימות, ותצפה לו האף צום אייבערשטן, ולא תחקור אחר העתידות, דארפסט נישט חוקר זיין אחר העתידות, א גוי וויל פרעגן זיין מזל צו ער גייט האבן געלט צו נישט, א איד אינטערעסירט נישט די אלע זאכן, כל מה שיבוא אליך קבל בתמימות אז תהיה עמו לחלקו, א קינד, א מענטש איז אז תהיה עמו לחלקו, איך האב עס געהערט פון רבי שלום האלפער דערציילט, ער איז געווען משמש בקודש ביים הייליגן רבי'ן זכותו יגן עלינו, איך האב עס געהערט פון זיין זון, איך האב עס געוואלט אים אליינס איבערפרעגן, איך זאג עס איבער ברבים, זאל ער זיין קהל הראשון, אבער איך הער נישט, איך האב עס געהערט פון זיין זון, זאגט מיר זיין זון, דו קענסט פרעגן פון מיין טאטן. אז דער רבי האט געהאט דער רבי זכות דער יואל האט געלערנט חומש רשי אפילו נאכן stroke איז שוין געווען שוואך די מח האט ער געהאט א חלום מיט מרדכי'לע נאדווערנער הייליגער רבי מרדכי'לע נאדווערנער האט געזאגט אלס קינד צו זיין רעבן אלס קינד דער קרית יואל האט זיך אהין געשיקט היינט גייט ער גייט ער לעבס יארצייט גרויסע יארצייטן דער שמש'נס יארצייט דאס איז יונטעס יארצייט גרויסע יארצייטן גרויסע צדיקים און ס'איז געווען א א א איז געווען אין סיגוט, בישטען איז נישט ווייט פון סיגוט, בישטען איז נישט ווייט, די הייליגע רבי מרדכי'לע האט געמוזט אנטלויפן, כ'מיין וועגן מיליטער, פון נאדווערנא, האט מען גערופן רבי מרדכי'לע נאדווערנער, קומען די ריטשעלס פון נאדווערנא, נאדווערנא איז ארויף טיף טיף אריין אוקריינע, היינט איז עס אוקריינע, טיף טיף, כ'מיין ער איז אנטלאפן וועגן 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 מיליטער, איז אנגעקומען קיין סיגוט. איינע פון די קינדער געוואלט כאפן די מיליטער אין סיגוט, בישטען, עס איז נישט ווייט פון סיגוט צו יענע געגנט, נענטער צו מארמאראש, און דארט איז פלעג ער קומען אויף סיגוט, רבי לייזער וואלף קרעטשעווער זיין אייניקל האט שוין געוואוינט אין סיגוט עמטליך, ר' יום טוב האט געשיקט זיינע צוויי קינדער צו חיים, מיטן רעבן דער יואל זאל זאלן גיין זעהן די רבי ר' מרדכי'לע, גיבט א מעשה באריכות, ער האט אים געהייסן ער איז געווען א קינד ער געלערנט וואס לערנסטו חומש רשי, האט ער געזאגט איך פיל מיך נישט חומש רשי, מרדכי'לע האט געקענט גרויסע גאונים גרויסע גדולים, אבער די עלטערן האבן זיי נישט געוואוסט ווי דער אייבערשטער וואוינט און זיי האבן נישט געלערנט חומש רשי. אפילו ווען כ'בין נישט זאלסטו וויסן ווי דער אייבערשטער וואוינט, איז דא א געסט האט אים אויך געזאגט אז אז ס'איז רוח הקודש, דא איז פארשידענע מעשות. וואס ליגט אין די ווערטער? מ'קען זיין גרויסע גדולים און נישט וויסן ווי דער אייבערשטער וואוינט, די ווערטער שניידט אריין אין די טיפסטע קישקעס, מ'קען זיין א גדול, אזוי ווי מ'האט דעמאלטס גערופן א גדול, נישט היינט א היינט א דור יתום, איך מיין א אינגערמאן וואס קען אביסל אורח חיים ויורה דעה פסק'נט שאלות איז אויך זייער חשוב. אבער אמאל האט מען גערופן גדולים אידן וואס האבן געקענט בבלי ירושלמי, איך מיין דאס איז געווען, האט ער געזאגט מיט כל הפוסקים, אז ר' מרדכי זאגט זיי האבן נישט געוואוסט ווי דער אייבערשטער וואוינט, ווייל זיי האבן נישט געלערנט חומש רשי, דאס מיינט מען קען לערנען און לערנען און לערנען, און מען פארגעסט פונעם ערשטן רמ"א שולחן ערוך שויתי השם לנגדי תמיד דער אייבערשטער איז דא, פון דעם טאר נישט מסיח דעת זיין, פון דעם טאר נישט מסיח דעת זיין, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און דער אייבערשטער פירט מיך און דער רבונו של עולם איז דער רשע איז דער רבי האט געהאט די stroke געווען זייער קראנק אין זייער א שרעקליכע מצב, דער דאקטער איז געווען דאקטער בענדער ס'איז געווען א פרייע איד ער האט נישט געגלייבט האט ער געזאגט דעמאלטס הייבט ער אן צו גלייבן איך מיין ער האט תשובה געטון אויף די עלטער פון דעם אייניקל חיים שומר שבת ער זאגט זעסט דא א באשעפער אויף די וועלט ווייל איך ער איז געווען דער גרעסטער מח דאקטער אין די וועלט דאקטער בענדער דער גרעסטער מח דאקטער און ער האט געזאגט ער האט געזען דער רבי האט א stroke געהאט אזא damage אין מח און אז ער איז געזונט געווארן און ער קען נאך פירן הקפות און ער אלעס זאגט ער זעה איך אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, זעה איך אז ס'איז דא א אידישע תפילות אידן זענען מתפלל און און ס'איז העכער די טבע ס'איז דא ווייל א דאקטער לערנט דיך לערנט דיך science ער לערנט דיך ער לערנט דיך אין קאלעדזש science כאילו ס'איז חוק חוקי הטבע ס'קען גארנישט זיין אנדערש גיי זאג פאר א דאקטער מיין רבי גייסט נישט מאכן operation ער וויל דיך צוהרג'ן ער וויל דיך צורייסן חוץ אויב ער איז א מאמין ער גלייבט אין אייבערשטן. און ווייסט ער אז דא איז א זאך איך טוה דרך השתדלות איך טוה דרך הטבע איז דא א כח העכער די טבע דער רבונו של עולם האט געמאכט די טבע און געמאכט א כח העכער די טבע איז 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 דער רבי האט געהאט די stroke האט ער געהאט א חלום אז רבי מרדכי לעזט נאך לערנען אסאך חומש רשי זי האט זיך אנגעהאלטן די מנהג א גאנץ לעבן מקפיד זיין אויף חומש רשי יעדן טאג מיט די ביינער טאנצן. זיך באקומען אנווינטשן עס נאך לערנען אסאך חומש רשי, טאקע אנגעהאלטן דעם שיעור. איז ער געלערנט די פסוק שופטים, דער רשי תמים תהיה עם השם אלקיך, שלום האלפערט געווען א סופר יענע יארן, האט שלום דארט געווען האט זיך דער רבי אנגערופן פאר שלום, שלום מאך א קלף, נעם די רשי ווי שטייט פון פריער נאכגעזאגט, ווי שטייט תמים תהיה עם השם אלקיך, דער רבונו של עולם זאגט פאר א איד, זאלסט אל תחקור אחרי עתידות, מאך נישט קיין דאגות, מאך נישט קיין חשבונות, גיי נאך דעם אייבערשטען בלינדערהייט, פארלאז דיך אויפן אייבערשטן, האף צום אייבערשטן. אז תהיה עמו לחלקו. זאגט מיר א אינגערמאן נעכטן איך ס'געפאלט מיר זעהט א אינטערעסאנטע פשט לויטן שפתי חכמים אז רשי מיינט צו טייטשן תמים תהיה אז דו זאלסט גיין בתמימות דעמאלטס עם השם אלקיך ביסטו איינס מיטן אייבערשטן. כ'האב מיך איינגעהאלטן פון לאכן דאס איז ערשט די פשוט פשט אין רשי כ'מיין זי האט געכאפט זייער פיין זייער חשוב. די רשי טייטשט אזוי אויף די פסוק תמים תהיה אויב וועסטו גיין בתמימות אז תהיה עמו לחלקו דעמאלטס עם השם אלקיך ביסטו מיטן אייבערשטן דארפסטו נישט גארנישט ביסטו העכער די מזל ביסטו העכער די טבע. וויפיל די אידן דרייען זיך ארום צווישן אונז וואס דאקטוירים זאגן אז קיין שם קיינער נישט קענען האבן קיין קינדער און זענען געהאלפן געווארן מיט קינדער צו ביי שם בר יוחאי צו סתם א ברכה פון א צדיק צו א קבלה טובה צו וויפיל אידן האבן וואס דאקטוירים האבן געזאגט אז האסט נישט מער ווי פיר חדשים צו לעבן וואס דרייען זיך וואס זיך איינער לעבן שוין אריכות ימים ושנים האבן דורך אידישע תפילות א קבלה טובה וואס איז העכער די מזל איך האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים ס'איז געווען א צדיק אין ירושלים געהייסן רבי ג' זאב רבי ג' זאב חשין געווען א איד א צדיק ער קען זוהר הקדוש בעל פה, איך האב געהערט אידן וואס האבן אים געקענט, ער קען זוהר הקדוש ווי שבת אזוי ווי אשרי יושבי. און ער האט אסאך געטון מחזיר בתשובה זיין אידן, און ער האט זיך משתמש געווען מיט קוקן חכמת היד, ער האט געקענט אלטע ירושלימ'ע אידן געווען וואס האבן געהאט א מסורה דערין, ס'איז נישט אונזער מסורה צו לויפן צו אזעלכע באבאס מיט זאכן, אבער געווען ירושלימ'ע אידן וואס האבן געהאט א מסורה אין דעם, ס'איז נאך דא איינער משי זהב, אפשר איז ער יעצט אוועק. איין אלטע משי זהב, זיין טאטע האט נאך געקוקט די הענט, און אפשר זיין זיידע אויך. ער איז א ערליכע איד, ער זאגט נישט קיין אכילות גמ'. קיצור, דער רבי יוזעף חשין פלעגט צו זאגן, ער קען חכמת היד געוואלדיגע חוץ איז ער געווען א גאון, א תלמיד חכם און א צדיק און מחזיר בתשובה. כדי צו העלפן מענטשן מחזיר בתשובה זיין מענטשן פלעג ער אמאל קוקן די האנט. האט רבי יוזעף געזאגט ער האט שוין געזען טויזענטער הענט פון גוים אויך, ווייל גוים האבן אויך געוואוסט, טוריסטן האבן געוואוסט אז מ'קען גיין מיט דעם ראביי, מ'קען, ער זעט אלעס. כף החיים פון יאר מיט לעבן. דער אזוי האט א גוי האט ער נאך קיינמאל נישט געזען זאל זיך טוישן די lines פון די הענט קו היד. א מענטש די גוי האט ער געזען ער גייט זיין ארעם מאן, האט ער נאך קיינמאל נישט געזען זאל ווערן א עושר. א גוי האט ער געזען אז ער האט שוין נישט קיין יארן לא עלינו ס'איז שוין האט ער נאך קיינמאל נישט געזען זאל מאריך ימים זיין. א איד איז אמאל די פשיטא אז מ'קען זען אזוי טוישט ער זיך תשובה תשובה איז העכער קען מען צורייסן אלע גזירות תשובה איז העכער די מזל אמונה איז העכער די מזל. האסטו אימער לחלקו. איך האב שוין נאכגעזאגט, איך האב געזען אין איינע פון די מפרשים, דאכט זיך מיר די מלבי"ם. איך האב געזען איינע פון די מפרשים מלבי"ם האט טייטשט אז א מחלוקת הראשונים, איז דא ראשונים וואס רעכענען תמים תהיה עם השם אלוקיך אלס א מצוות עשה. ס'איז א מצוות עשה, תמים תהיה עם השם אלוקיך. גיי מיט אמונה פשוטה, מיט א תמימות'דיגע אמונה מיט'ן אייבערשטן, און האב נישט קיין קשיות, האב נישט קיין גיי נישט לתחקור אחר עתידות. און איך מיין די רמב"ם, אנדערע ראשונים, איך מיין די רמב"ם רעכנט עס נישט פאר קיין מצוה. ער רעכנט נישט תמים תהיה עם יענע תריג, דו ווייסט אז דא תריג מצוות, און דאך דא הרבה דרכים למקום, דאך דא אין תורה, דאך דא מ ט פנים, ס'איז דא אלעס, איז א מחלוקת, דאס איז א מחלוקת שוין וויאזוי רעכן איך תריג, וועלכע מצוה איז נאר א ענין, וועלכע מצוה איז א ציווי פון די מצוה, ווען תריג, ס'איז דא מונה המצוות, די רמב ם, די רמבן, די חינוך, מיט די רסג, וואס ס'איז דא אסאך חשבונות אין די ראשונים. איז די, די, איך האב געזען איינער פון די מפרשים, איך קען נישט דאכט זיך מיר די מלבי"ם, איך האב שוין נאכגעזאגט דאכט זיך מיר בשעתו ווען איך האב עס געזען. ערגעץ מיטן ווינטער האב איך געזען, נישט פרשת שופטים, יעצט דארף איך זאגן בשעתו, פרשת שופטים. זאגט ער מיט דעם וואס ער טייטשט די פשט אין די פסוקים, התמים תהיה עם השם אלקיך איז א איז א איז א replacement, דער רבונו של עולם זאגט איך אסר דיך נישט קיין כישוף, איי מיט כישוף האסטו דאך געקענט וויסן וויפיל יארן דער מענטש גייט לעבן, צו עס איז באשערט דער מענטש גייט געזונט ווערן צו נישט, מיט כישוף מאכערס איז דאך נישט געווען קיין סתם בעלי דמיונות, דער רמב ם וויל זאגן ס'איז געווען דמיונות, אבער אלע ראשונים לערנען אז מ'זעט אין חז ל ס'איז געווען, ס'איז געווען אמת'דיגע זאכן, כישוף, זיי האבן זיך פארבינדן מיט כוחות הטומאה, מיט כוחות פון מתים, מיט מיט ביינער פון מתים, מיט שין ד', און זיי האבן געפרעגט און געענטפערט און באקומען information, הייסע information, די מזל פון דעם מענטש און יענעם מענטש, די אלע סארט זאכן. זאגט דער רבונו של עולם איך אסר דיך, עס איז טמא'נע זאך און א איד האט שייכות מיט'ן אייבערשטן. איי וועסטו פרעגן, אזוי זאגט מלבי"ם פשט, איי וועסטו דער רבונו של עולם זאגן, האסט מורא וועסט עפעס דערלייגן און עס איז נישט קיין information, תמים תהיה עם השם אלקיך, אז דו גייסט מיט'ן אייבערשטן, א איד גייט מיט אמונה פשוטה, איז ער העכער די מזל, איז ער העכער די טבע, א איד ווייסט אין עוד מלבדו האט קיינער נישט קיין שליטה אויף אים, אבער דו דארפסט נישט די אלע זאכן, דו זארגסט דיך דו גייסט האבן אריכות ימים. נעם א קאפיטל תהלים, ס'קומט ימים נוראים, עפן איין קאפיטל תהלים צורייסט אלעס, איין איין איין, זיי זאגן די חברה וואס קענען קוקן דארט אפילו נאך א מקווה טוישט זיך די light דארט, נישט א מקווה, די טהרה איז שוין, כל שכן נאך א הרהור תשובה, נאך א תפילין, נאך א. ס'איז א אנדערע מענטש אינגאנצן, בכלל נישט דער מענטש וואס דען. כ'האב שוין נאכגעזאגט פון מהרל, כ'האב שוין נאכגעזאגט טויט הונדערטער מאל מסתמא אז עולם איז מלשון העלם. כ'האב נישט געדענקט ווער ס'זאגט עס היינט, יוסף תוס' יום טוב, תלמיד פון מהרל מפראג. די מהרל מפראג זאגט די ווארט, כ'האב עס שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, עולם איז מלשון העלם. פארוואס הייסט די וועלט עולם? ס'איז א פארהוילנקייט, די גאנצע וועלט איז איין גרויסע, איין גרויסע puppet show, איין גרויסע play, מען זעט נישט, מען ווייסט נישט, קוקט און מען זעט נישט, דאס איז א מצוה. אבער די אידן וואס האבן געהאט אפענע אויגן האבן געקענט זען. די אידן וואס האבן געהאט אפענע אויגן האבן געקענט זען. איך האב אנגעטון פארציילן די רבי בנימין זאב חשין, האט ער געזאגט, ס'איז געווען אמאל ביי אים, האט ער געזאגט אז ער האט נאכנישט געזען א גוי זאל זיך, טוישט זיך קיינמאל נישט די מזל, ער האט געזען אויף זיין הענט דאס בלייבט, און ביי א איד האלט זיך עס אין איין טוישן. איז געווען א איד געקומען צו רבי בנימין זאב חשין. האב שוין צייט אסאך מאל, און ער האט געזען אויף אים אז ער האט דריי חדשים צו לעבן, ער האט געזען אויף זיין האנט די כף החיים, דא איין ליין מיט זיין אריכות ימים, קיינער זאל נישט קוקן, קיינער זאל נישט זוכן צו קוקן, ס'איז נישט געווען מקובל ביי אים צו קוקן, האט געזען דער איד האט דריי חדשים צו לעבן, האט ער געטראכט וואס זאל איך טון, א חכמה פון א איד, חכם עדיף מנביא, א חכמה פון א איד, א רחמנות פון א איד, א חכמה פון א איד, זאל ער זאגן פאר דעם מענטש האסט דריי חדשים צו לעבן, וועט ער מיטאמאל גיין מתפלל זיין, ווייל דאס איז דאך אונזער צרה, דאס איז דאך אונזער נסיון, זיי גלייבן נישט גענוג שטארק אין אונזערע אייגענע כוחות, דער הייליגער קדושת לוי זאגט אפילו א איד גלייבט אין אייבערשטן, און ער גלייבט אין דרייצן אני מאמינ'ס ווי גרויס דער אייבערשטער איז, ער גלייבט אבער נישט אין זיך, ער גלייבט נישט אין זיך, אין זיינע גרויסע כוחות, ווי א יעדע איד איז א בן יחיד ביים אייבערשטן, יעדע איד, דער אייבערשטער איז משתוקק. רבונו של עולם, איך בין אין דיינע הענט, ווי איך גיי, ווי איך שטיי, איך שריי, איך בין אין דיינע הענט, אוי רבונו של עולם, איך בין אין דיינע הענט, ווי איך גיי, ווי איך שטיי, איך שריי, איך בין אין דיינע הענט, דאס איז די ישועה, ס'ברענגט מיר מנוחה, ווייל איך בין.